on suur au ja privileeg esimesel jõulupühal osaleda esimeste Reketloni meistrivõistluste avamistseremoonia. Et mulle tundub peale minu Pärnu kohalikust omavalitsusest ei ole seda võimalust kellelegi antud ja keegi ei saagi seda tänu saama. Aga ma võib-olla mõtleksin ja ütleksin ühte, et sündinud jõulud ajal, see tähendab suurt tulevikku. Tänan. Kõik, kes te olete üle Eesti kokku tulnud, te võiksite olla aktiivsed, et rajada kuskile tennise keskustes, seal Tallinnas, Korralklaabis või kus iganes Tartust või Saaremalt või kus keegi on. Et sinna võiks nagu suruda squashi juurde, et saaks ka regiooniti laiali selle reketoni viia. Et kindlasti on kellegi mõjujõud olemas selles osas. 2007 aastal me tahame näha, et igal inimesel oleks olemas ka ITTF-i logoga lauatennise reket. Tahan teile ütelda nii palju, et mehi on registreerinud 28, naisi 9. Ja juhend ütleb niimoodi, et 28 mehe puhul selguks võitja viie vooruga, aga et need on ametlikud Eesti meistrivõistlused, mängime me kaks vooru peale, ehk 7 vooru kokku. Täna 4, homme 3. Ja on, et ma olen, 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 et
Thank you.